La grammaire est une chanson douce d'Éric Orsena. Chapitre 2. La tempête a commencé comme toutes les tempêtes. Soudain, l'horizon bouge, les tables oscillent et les verres, heurtés les uns contre les autres, tintent. Le commandant, pour fêter l'arrivée prochaine en Amérique, avait organisé dans le plus grand salon du paquebot un championnat international de Scrabble. Vous savez, le Scrabble est ce jeu étrange, plutôt crispant, avec des lettres en plastique en forme des mots rares. Et plus les mots sont rares, et plus ils comportent de lettres impossibles, le Z, le W, plus on marque des points. Les champions, les championnes de mots rares se sont regardés. Ils pâlissaient. Les uns après les autres, ils se sont levés, ont plaqué leurs mains contre leur bouche et au pas de course ont quitté le grand salon. Je me souviens d'une petite dame proprette qui n'avait pas fait assez vite, une matière verdâtre lui coulait entre les doigts, la honte lui dévorait les yeux. Sur les tables, les lettres blanches demeuraient et les dictionnaires étaient restés grands ouverts. Thomas me regardait enchanté. Un vieux reste de politesse l'empêchait d'éclater de rire. Il faut vous avouer, chère lectrice, cher lecteur, que nous n'aimons rien tant, mon frère et moi, que la très grosse mer. Chavirant les estomacs des passagers, elle vide la salle à manger où, admirés par l'équipage stupéfait de notre appétit, nous pouvons tranquillement, lui et moi, festoyer. Le commandant s'approcha. « Jeanne et Thomas, vous m'épatez, on dirait de vieux capitaines. Où avez-vous appris l'océan ?» Des larmes me vinrent. Parmi mes nombreuses qualités, je sais pleurer à la demande. « Hélas, monsieur, si vous connaissiez notre triste histoire !» Une fois de plus, je racontai la séparation de nos parents, leur incapacité à vivre ensemble et leur sage décision de vivre chacun d'un côté de l'Atlantique. « Je comprends, balbutia le commandant compatissant. Mais vous ne prenez jamais l'avion ? Pour nous écraser au décollage comme notre grand-mère ? Jamais. Thomas, les dents plantées dans son poignet, parvenait difficilement à garder son sérieux. Merci papa, merci maman. Grâce à vous, nous n'avons jamais tant voyagé. Cette fois, notre chère tempête ne riait pas. Au lieu d'agiter l'océan comme d'habitude, comme une maman touille l'eau du bain pour amuser son bébé, une vraie colère l'avait prise, qui montait d'heure en heure. Elle frappait notre malheureux bateau, de plus en plus méchamment, elle jetait contre lui des montagnes liquides, elle le précipitait dans des gouffres. La coque du paquebot craquait et tremblait, comme si la peur, une peur panique, malgré tout son courage, peu à peu s'emparait de lui. Jamais de ma vie je n'avais été si secoué. Je tombais, me relevais, retombais, glissais sur le parquet, soudain pentu comme un toboggan, partout me cognait. Un coin de table m'avait entaillé la joue. Je le sentais bien, les cahots me chamboulaient l'intérieur du corps. D'un instant à l'autre, mon cœur allait se décrocher, de même mon estomac, sous les os de mon crâne, les morceaux de mon cerveau se mélangeaient. Rien n'est plus contagieux que la peur. Depuis longtemps, le si joyeux steward n'avait pas souri, ni le lieutenant Blondinet, encore moins le cuisinier que notre appétit d'ogre d'habitude réjouissait tant. Il sursautait à la moindre embardée du bateau, il fermait les yeux comme si les coups que la mer lui portait étaient reçus par eux,
Ils se cramponnaient les uns aux autres, ils grimaçaient, ou peut-être priaient-ils, je voyais trembler leurs lèvres. Une étrange faiblesse s'emparait de moi. J'étais même prête à pardonner à Thomas toutes les bêtises qu'il m'avait faites. Quand vient votre dernière heure, vous abandonnez toute fierté. Mais tant qu'à mourir, je voulais du bon air. Par la main, je saisis mon frère et, profitant d'un beau coup de tangage, nous atteignîmes la porte qui donnait sur le pont. Interdit! Hurla le lieutenant. Vous allez vous faire emporter! Ils tentèrent bien de nous retenir, mais trop tard, le paquebot de nouveau piquait du nez vers le ciel. Pauvre équipage, c'est la dernière vision que je garde de lui, un trio qui crie et gigote, plaqué contre une paroi blanche. Dehors, impossible de respirer. Le vent soufflait trop fort, j'étouffais. Comme un coup de poing, il écrasait mes narines. Je croyais avoir trouvé la méthode dont les rafales tournaient la tête. Mais le vent avait compris ma misérable manœuvre, il s'engouffrait en moi par les tympans, je sentais sous mes cheveux comme un grand nettoyage, tout ce que je savais, le vent me l'arrachait, ça ressortait par l'autre oreille. Mes leçons d'histoire, les dates que j'avais eu tant de mal à apprendre, les verbes irréguliers en anglais, les tables de multiplication. Bientôt, je serai tout à fait creuse et vide. Thomas, comme moi, tentait de se protéger, les yeux affolés et les deux mains plaquées sur ses oreilles. Un long coup de sirène retentit, l'ordre de gagner au plus vite un canot de sauvetage. Bon, ma petite Jeanne, il faut voir les choses en face. Cette fois, c'est la fin. Trop tard pour aller chercher une bouée. Si nous coulons, à qui vas-tu bien pouvoir t'accrocher? J'ai cherché de l'aide dans mon cerveau désert. Un petit mot m'est apparu, le dernier qui me restait, blotti dans un coin, 2 syllabes minuscules, tout aussi terrorisées que moi. Douceur, douceur comme le sourire timide de papa quand il se décidait enfin à me parler comme à une grande, douceur comme la caresse de maman sur mon front pour m'aider à m'endormir, douceur comme la voix de Thomas quand il me racontait dans le noir qu'il m'aimait bien. Douceur, doux et sœur, les 2 petits sons qui toujours m'avaient redonné confiance et envie de vivre 1000 ans ou plus. J'ai hurlé à Thomas de faire comme moi. Choisis un mot, celui que tu préfères. Dans le vacarme, il n'a sûrement pas entendu. La tempête s'acharnait trop pour nous laisser la moindre chance. À peine ai-je eu le temps de lui crier que je le détestais et aussi que je l'aimais. Avait-il, comme moi, voulu choisir un mot? Et lequel? Ferrari? Football? Je ne le lui ai jamais demandé. Nos mots préférés sont des affaires intimes, comme la couleur de notre sang, et je suis sûre qu'il se serait moqué du mien. Douceur, un vrai mot de fille. Lentement, oh, comme la lenteur est angoissante, lentement l'arrière de notre bateau s'est dressé vers le ciel sans soleil. Je me suis sentie tomber. Douceur, je répétais, douceur. Il me semblait qu'à force de le dire, le mot gonflé comme le cou de certains oiseaux, je l'avais entouré de mes bras, douceur ma bouée. Et puis, les lumières noires se sont éteintes, et un à un, tous les bruits. Plus rien.